zibhalwe azabi na kutya kuninzi. Yenye ke yencwadi phakathi kwezo ncwadi zabaprofeti eziyi-12 ze-Old Testament ekuthiwa xa zicategorizwa zincwadi ze-minor prophets. Apha ndiphawule okokuba uThixo uthetha kumasalela akwaYuda. Kumasalela akwaYuda abuya ekuthinjweni. Nawukhumbula okanye nawulazibali lokuba ngabana ngexesha elithile kukho ixesha apho amaJuda ayekhe adidinjwa aswa ekuthinjweni ngukumkani uNebukadnezar. Niyalikhumbulelo bani? Apho kukho khona oShadrach, Meshach noAbednego. Now xa ke kubuywa ekuthinjweni ngoba kuthe ngeli xesha uNebukadnezar ethimbile naye wohlulwa ngukumkani uCyrus, waze wathi xa egqiba ukubathimba wathi aba bangamaJuda mababuyele back ekhaya bayokwakha izibingelelo zakumakwabo. Yenzeke ke lento emveni koba xa bethinjiwe baluza i-identity, baluza ubuthixo babo nezinye zonke izinto ebathe baziluza ngenxa yokuthinjwa. Now xa kubuywa ke kwafuneka into yokuqala emayenziwe ngoba ngela xesha uNebukadnezar abathimbayo kwatshatyalaliswa indawo yonqulo. Into yokuqala ekufuneka baqale bayenza funeka uqala bayovuselela indawo yonqula ngoba kwaJuda the minute kungabikho indawo yonqula ithi loo nto akakho noThixo ngoba babekholelwa ubuthixo useYerusalem. The minute ke kutshatyalaliswa itempile yakhiwe nguSolomon, uba nesalukhumbulelo bali likaSolomon ekwathiwa uDavide akanawukwazi uyakha itempile ngenxa yokungcola kwezandla zakhe, mayakhiwe ngunyana wakhe. Now xa bethinjwa ke kwadilizwa naloo tempile. Kubuya ke abathinjwa abangcwelekuweyo kuqala engqondweni, bengcweleke okwesibini ngokuba ngabane bohluthwe inkolo, okwesithathu bengcweleke okokugqibela ngokokuba ngabana bohluthwe ubuzwe babo, babuyela back eYerusalem. Xa beqala ukwakha itempile ngoba le nto ukwakha into entle isoloko ineentshaba zayo. I still remember mna when I was still young, nobhala former nobhala Molume, ngexesha endandisemtsha kukho utata wayengafuni usibona elalini. Ayiqali ngani into ongafuni abantu abatsha? Engafuni usibona elalini sisaqala ke ngela xesha sasisanda ukhululekwa emva ko-94 sizama ukwenza into kwakuthiwa group zomculo, gospel groups. Kanti lo tata engasifuni nje into uba abantwana bakhe basetywaleni, and enga yakhe abantwana bakhe basetywaleni uyikhuphela kwaba bangaphakathi. And I assume into uba nani ebomini benu ninazo ezo ngxaki ezinjalo zoba ningafunwa ngenxa yento uba ngabana lo mntu umntwana wakhe akekho phakathi kwethu, umsindo wakhe ukhuphela kwaba bangaphakathi. Nibe ngaqala le into kuthiwe iyawa ngabantu abatsha. So xa beqala ke ukwakha ezindonga zetempile kwabakho abantu ababagculelayo. Ukubagculela kukubanyelisa uba le nto niyenzayo ezuphumelela. Ningaza nantoni na noba nawutraya nantoni le nto niyenzayo itheni
ayindawo. Kude kubekho abantu abathi nathi sasinelivudo. Kude kubekho abantu abathi nathi sasinjalo. You know, ndiyakhumbula nami xa ndandimtsha. Uthi uba ngaqala le bathi abantu abadala samngxama. Le cawe kudala yayikhona ingekabikho nina. Siqala ukwakha into entsha, sizama ukubonakalisa into uba ngabana nathi sinemibono, kubekho abantu abanijongela phantsi. Nangexesha ke likaHagayi kwabakho loo ngxaki yoba bathi xa bezama ukwakha itempile, kwakho abantu abathi yekeni mani le nto yenu ayizuphumelela. Nisalikhumbula ibali likaNehemiya owathi xa izama ukwakha indonga kwavela obani oSenebhalathi noTobiya babagqulela. Ngokufanayo nalapha xa kubuywayo kwafika abantu abathi yekeni le nto mani ayizuphumela ndawo. Endaweni wabatyhafe, ngoba enyanisweni into kaThixo ayidingi into utyhafayo. Uthi xa ngathi uphelelwa ngamandla ngenxa ujongelwa phantsi ngabantu abayingaboneli intweni le nto yenzayo, athi uPawulos xa ndiphelelwa ngamandla, hayi man, kuxa kanye ndinamandla. Endaweni wabatyhafa ababazalwane bavuma loo nto yokuthi xa ndiphelelwa ngamandla, xa ndinamandla, baqina besakha itempile. Yonke le nto yenzeka ngokwe-research around 586 BC. Ekudestroyeni kwetempile nasekuzameni ukubundukunya ukuyakha itempile around unyaka ka-520. Ngoku ka-Ezra chapter 3 verse 8 to 10, le nto ndigqiba kuyithetha yokuba ngabana athi xa bezama ukwakha kwakho abantu abathi yiyekeni le nto. Khona into ebendingadibana nayo phakathi, bazalwane, yekani le nto. Endaweni yotyhafa ke senditshilo baqina bema kuba ndicinga fama babe nento ethi kubo mkhulu ongakuthi kunalo usezweni. Uchapter 2 verse 3 unamazwi athi, ngubani na kuni apha oseleyo owayibonayo le ndlu isesebuqhawuqhawuleni bayo bokuqala, niyibona iyintoni na ngoku? Ayinjengento engento na emehlweni. Cinga fama ke ndawuchangatha ndikhwele elwashi. But mandibuye kamva kancinci ndithelekisa uHagayi umprofeti, yena oprofetha ngokwakhiwa kwetempile, uZakhariya ngaxalinye kodwa engaprofethi yena ngokwakha itempile, ethetha ngale nto yokubuyiselwa kwethemba. Ngoba itempile eyakhiweyo kungekho kuthemba uYehova xa ungene ngaphakathi yafana nento engekhoyo. Hence umculo wasewisile sithi ukuthemba uYehova nokuphephana yekuko okulungeleyo kungatheshwaba. So uHagayi uprofetha yena ngokubuyiselwa kwesidima setempile. uZakhariya ubuprofetha ngokubuyiselwa kwesidima sokuthemba uThixo. Ngoba Gildas akungencedi into ofana uba sibe senkonzweni kaThixo kanti asimthembi uThixo.
I suggest ukuchitha ixesha into ukuhlala ecaweni enkonzweni kanti uThixo lo ungumnikazi wenkonzo awumthembi. Ndaweni yoko uthembe umfundisi nomngaka. Because ikhona loo nto yoba uhlala ecaweni ungathembi Thixo uthembe umfundisi ozawuthi xa uphela ithemu ahambe emveni koba emkile uthi andisafuni nalo cawe because ubuye kubani umfundisi. So Zakaria profeta ngokubuyisela kwethemba nokholo. uMalaki uprofeta ngokubuyisela kwesidima sokunqulo. Andikho apho. Uthi uHagayi ngenyanga yesixhenxe ngosuku lwe-21 enyangeni leyo kwafika ilizwi likaYehova kuHagayi ngoHagayi umprofeti lisithi, khawuthethe kuZerubhabheli unyana kaShalayiteli ibamba lakwaJuda nakuYoshuwa unyana kaYozadaki umbingeleli omkhulu nakumasalela abantu uthi le ndawo ke bendifunda kuyo ngubani na owayibonayo. Now apha uThixo udlulisa umyalezo wakhe ngoHagayi ewusa ebantwini ngoba le nto ngumprofeti ngumuntu othatha umyalezo kuThixo awusebantwini athi xa ithethayo. Andithethi ke ngaba bakhoya abaprofeti and andirhaleli uthetha ngabo, niyayazi indlela abathetha ngayo. Athi xa ithethayo umprofeti uthi uThixo. Into ibisoloko ke nangoku endirhalela into yoba ngabanaze siyiqaphele umahluko phakathi kwaba baprofeti naba bangoku. Aba bangoku banento ethi ndithi kanti abaprofeti umprofeti ufanele uba athi xa thethayo athi thus says the Lord. The minute ndiyafuna ukunilumkisa, the minute umprofeti ndikhathala noba kuthi uvela phi athi ndithi baleka apho because ayingumprofeti kaThixo lowo. Into ezawulandela uzawutya inyoka usele iparafini kuba umprofeti esithi. So ndivumeleni ke ndigqithe ngelithi xa eyibeka le meko uHagayi yokubuya kwamasalela uyizoba ngemeko apho ngendlela apho athi kwakungekho zindlu, i-economy yayikholapsile, kungekho sivuno, kungekho kulangazelela nakunqula uThixo. Kodwa wayemalo umprofeti wabakhumbuza into yoba ngabana le mvuselelo endiyenzayo yokubuyisela kwesidima setempile kaThixo ngubani na phakathi kwenu owayekho. Mhlenikezeni iWesley Guild yayiseWesley Guild. Mhlenikezeni abantu abatsha babengathi xa bebona omnye umuntu omtsha bahambe bawuposta ngaye. Kubani na okhoyo phakathi kwenu? Ngexesha iWesley Guild yayiseyinkonzo ingeyonto sigqubu sakuhlebana. Ngexesha iWesley Guild yayisenevundu lokuba ngabana kuthi xa ngolesithathu urhalele ukuba ngabana ndinganalo iliso lokubona ikhaya wawaphakathi kwabazalwane bakho. Ngubani ke apha phakathi kwenu osaseleyo onosixelela into yoba ngabana iWesley Guild yayinje? Niyibone intoni na ke ngoku? Because ngoku sineWesley Guild vice ne-executive apho uthi awubona umuntu onezihlangu ezikekeleyo kanti yinto leyo oza kwenza ngayo content. Ngubani osaseleyo oyaziyo uba iWesley Guild yayingumbutho wabantu abatsha apho basi-expressa khona kuThixo bene-connection ephilileyo noThixo. Ngubani osaseleyo? Niyibona intoni nangoku?
I'm talking about Wesley Guild apho nobhala mandiyithethe kuba sisodwa apho yayingeso sigqubu sokufundisana utywala because ngoku iWesley Guild ekhoyo uba awuseli utywala you are out of fashion. Ubani ke ngoku osaseleyo onosixelela into uba ngabana yayintoni le nto niyibona intoni nangoku because ngoku sixakwe zii-guilders. I once went home ekhaya kaBojani ngoku kuklinwayo ii-guilders ziphethe ibhotile. Akuthiwa ezi zinto zenziwa kodwa ezi zinto zenziwa ngembeko. Ndidla ngokuthi uba ukoyiselwa cela uThixo ngoba azisike zithi inkomo ngongena ediphini zibuya amakhala newile kuye kuthi okuye kuhamba indlela ahambathi iqhisa amakhalane. Kubani ke usaseleyo onosicelela into uba ngabana yayintoni iWesley Guild? Uthi omnye umbhali kwathi kwawutshiwo amaxhego alilinyembezi kokaHagayi. Ngoku kuxelelwa abantu abatsha into uba ngabana indlu kaSolomoni yayinje amaxhego alilinyembezi awubona lo mmangaliso uba ngabana Thixo aba bantu bayadlala apha. Kanti iWesley Guild sisigidimi sokubambisa abanye abantu abatsha ngaphandle. Now how do you do loo nto uba uyobambisa abantu abatsha kanti nawe usafana nabo? Kumele uba xa umaintaina ubuhle betempile kaThixo kuqala uthi uyonguma phambi kwabantu uthi ungekathethwa igilda kuthiwa ngumntu kaThixo. But awukwazi uyenza loo nto xa nawe usambondambondeka sonweni. And I'm appealing to you. Ndiyanicela. Bazalwane, ndicela. Ndiyanicela. Khake nizame noko. Tatumeyana wayibeka kakuhle lento wathi sithi sesiphumelela. Siphinde sibuye umva. Khake nizame ngoba ubomi bobuKristu yintoni? Ubomi bokuzama. You go to Facebook, abantu abakhona ndango ukuba ngabana xa sisezipatini sanusifota. Ngoba thina ezinkonzweni saziwa siziWesley Guilders singamadodana. It is because uhlukene noyazi uba what was the intention before of this movement. And so sihambe nomkhiba because we want to fit to the system. Niyibona intoni ke ngoku? But allow me to say, ndingemi kuloo ndawo uthi uHagayi niyibona intoni nangoku ayinjengento engetona nangoku ukuba ngabana ubiya naphi na kwawuthetha ngoWesley Guild uthi umuntu abo. It is because abona abantu bento bayithobe ivalue. Abona abantu bayo Wesley Guild batheni khupha ixabiso. Akukho umuntu nebhongo loba ngabana So I'm appealing to you. Xa uzazi ukuba ngabana awukohlulelwa kulo lasesilelithi simile umzuzwana simelwe kwawena. But ngexesha simele wena sincede nawe usilwise. Because akho nto inzima ngathi kuyokhupha umuntu emahadini ongafuni uphuma. Bangamtsala. I'm not sure noma nelazi lembali leXhagwazana elemka ne-treasures zakwambhasi. Lemka nazo lisebenza ekitchen kanti imvula iyeza. Lathi xa ligqitha ngakwamanye amathafa kukho amakhonko olusayo apha liphethe i-treasures. Lasuke ngemistake lawe emngxunyeni latshona ezantsi. Afika lamakhonko olusayo makhulu uzakwenzakala. Sicela ukukhupha. Wathi makhulu it is fine. Lamakhonko enza laa nto okuthiwa kuphotha umsingizane. Thatha ingca uyiphothe bayiphosele ezantsi. Bathi makhulu sincede ngento enye sibopha apha emagqeni.
kwenza basikunyuse. Listen makhulu, uba ngabana ukhe wanento oziphathayo izaqhawuka le ntaba. Wathi umakhulu kulungile, bamfaka wabopha umakhulu wenyuka. Walile xa inyuka qhawuka indaba. Ubuza abantwana makhulu kwenzeka ntoni? Wathi bantwana bam ubutyebi endibuya nabo kwabhasi buninzi kakhulu, andinabushiya kulo mntu. Athi amakhwenkwe amakhulu siyakucela shiya iitreasures zakwabhasi sikwazi ukunyusa. Aphinde bayithoba intaba. Bambamba umakhulu wenyuka xa izawuvela apha kanye ezawuthi qingeni yaphinde yaqhawuka intaba. Amakhwenkwe okwesithathu makhulu sincedise ukuze sikwazi ukukhupha, sincedise. Bendisiza kwinto ethi ukuze sikwazi ukuthandazisa uphume esonweni nawe sithini? Because asizukwazi ukuncedisa kwinto wena uyi-enjoyayo. Because some of us were here sisithi nganganelwa ngako konke dalelanga kufuneka xa uyigilida ube nento oshiyayo futhi ushiye uzithanda. Kukho abantu ababa bengene, I'm sorry to use this language, uthi uba nisisibethi. But there should be a time oba ngabana ukhonto nguThixo. You know, ingozi uba ngabana ungene ecaweni kungabikho mahluko phakathi kwakho nabantu abangaphandle. It's a waste of time. Simula apha silile kanti silila nabantu abazawuthi xa kuphunywa apha phinde athi ndibuyele ezintweni zam. Kumele uba xa uphuma apha, xa usuka apha, ube nesigqibo sokuthi ndiyamlahla uSathana kohlakalo yakhe. And even if, because there's this tendency nobhala uba sibe bahlapha kanti emisebenzini singumthekisa abanye abantwana. Kumele uthi xa usuka kule retreat utheza laa nto iyathethwa nguyo ngumfana egqitha entlanjeni yaseyabhoki esithi ndibonene noThixo. Bahlala umphefumlo. So, it will be a waste of time bahlale nanapha ezintsuku zintathu nezimbini kanti sihleli nabantu abangekho kuyo yonke le nto le. Bazokuchitha nje ixesha eze-outing. The question endiyibuzayo, ubani na wayibonayo le ndlu isesebuqhaqhawulweni bayo? Niyibona intoni nangoku? And that refers to the movement of the Wesley Gate. Ubani nosayaziyo? Ngelaa xesha kwakusekulangazelelo loba xa uzobheka kwiindibano zangolwesithathu uguqe ecaleni kwakho ungaphaa kwabantu umele wade ecaleni uthi Thixo dala ngaphakathi kwam inhliziyo ehlambulukileyo, ncede ungawususa umoya wakho oyingcwele ngaphakathi kwam. Okanye sowusiya nje kuba usithi kuyayiba. So uba meko, please do us a favor, leave the movement. Leave the movement. Because kukho abantu abathi saye enkonzweni kuba emakhaya kwakuthiwe soze kuphume umntu kwabanye. But uThixo wandichola. And indlela wandichola ngayo wandichola ngalo relo ebhulu. Kuthi noba sekugqutha kubekho into ethi mandihlale phantsi kodwa kubekho into ethi mandiye. Ngoba ndazi amandla kaThixo. So, uba awukalungi
nithi ngitshilo nakwaba offline sishiye sincede sikhwelele nje kancinci because i-movement ingayiphambili nje ngabantu abaqabhekwa phambili bale betsala i-breaks. Unfortunately, and lucky for me, and these are the politics zethu. But what I know with my experience and naye enkonzweni kaThixo, i-movement nayiphi ina-organization ingahambi iphele phambili nje kukho abantu abathi xa kuzawubhekwa ngapha bathi laa nto yobana izuphumelela. Allow me to say kuwe namhlanje uThixo into yakhe uyayimela. And uThixo asimkhonzayo noba ungangabikho. Njengokutsho phaa kume sectionini. Did you listen guys? Noba ndingangabikho le iqala selidizayinwe ngendlela yoba ngibabikho. So uba ucinga fana uba yini Wesley Gildime ngawo, wasting your time. This movement has survived iminyaka ungekho. Isenza uqhuba. Uduwa ke xa iqhuba ngokuba uyehova wemikhosi, that's verse 6. Ngokuba uyehova wemikhosi utsho ukuthi kuyakuba kanye umzuzwana ke ndinyibilikise izulu nehlabathi nolwandle nomhlaba omiweyo, ndinyibilikise zonke iintlanga zifike izinto ezinqwenelwayo zentlanga. Now ndibambe phaa kwi verse 8. Isilivere yam. In other words, lo phesa luzingca ngayo. Kuba ngaba semithingini wena umecalela uthina sinonto no phesa. Lo phesa luzingca ngayo. Allow me to say kuwe yinceba kaThixo. Because kukho abantwana bahlele ecangwe kwendlela betotshwa bephethe certificate bethwele izidanga befuna umsebenzi, but wena sikhayisela ngophesana. It is only by grace of God. Akungomandla. So ubuyathanda ngahamba nophesana wakho. Movement izawuthini? Because verse 8 isilvere yabani? So noba ngabana kukho aba bantu bathe bathi ndizawunikela mna bethina ndicela ndizawunikela nge-case le-drink. That's fine. But susenza ii-puppet zakho xa unikele ngakuwo. No. Mama xa basawulawulwa ngenxa yoba uye wanikela kakhulu, caba yengo akunabasenziwa nto ngenxa yoba wena uye weza. Akuqali ngawe ye akugqibeli ngawe. But the question endiyibuzayo ngubani osekho? Bani osekhona? Osayaziyo le movement uba ngabana kwakuthiwa xa kubhekwa kwi-consultation kuthiwe ngenxa yento uba ngabantu bani akanasihlangu siyacela ukumbethela. Emveni kwaloo nto ingathiwa pahaha ibekwe phantsi kwetafile because kuhlonishwa isidima salo mntu. And so today sinee-guilders eziza kuthengela ikawusi ziye ku-Facebook. Zamfanele ikawusi zam. And if usekuloo nto ndiyaqalela ukuxelela uba liyabaleka ixesha. Nganomathuba. Silivere yam, igolide yam, utsho uYehova wemikhosi. Buyabukhulu ubuqhaqhawuli bamva bale ndlu ngaphezulu kobuqhaqhawuli bokuqala, utsho uYehova wemikhosi. Kuyo le ndawo ndiyakunika uxolo. Bandimebelona. Esinye sesixhobo uSathana sisebenzisela ngaKristu ngabantu abangakwazi ukuzixolela.
angakwazi ukuzixolela ulwa naye wonke umuntu ongenza into engathi ibhadlile. Because apha ngaphakathi kwakhe akakwazi uzixolela. Ulwa nesiqu sakhe. Nabani na ungathi wenza into ebhadlileyo banalento kuthiwa yi-pull him or her syndrome, pulling him down. Xa ungathi ubheka phambili kuthi xa ungathi izinto wenza izinto kakuhle. Niyamkhumbula? Ningaqhawulezi nilibale, nisayikhumbula nje. Sayikhumbula na? Kulowa kaloku. Because yena akanaxolo nesiqu engeke ngokubetha nantoni ephambi kwakhe. But endlini kaThixo kumele baze kubekho uxolo. Zii-instructions ezisuka kuThixo. Athi kule ndlu kuyabakho uqhaqhayo obungaphezu kwaleyo yokuqala. Remember indlu kaSolomon indlela eyayiglamorous inhle ngayo. But uthi Hagai kule yesibini endaweni okubakho ubuqhaqhayo kuzabakho uThixo. And uThixo ulawula ngoxolo. Nyisekethe ekufutshane napha ekhaya waliwa ecaweni. And when we dig down to bangabana le fight ngabi nayo into yokwenza necawa. Sawuphawula ubani apha icawe igqume nje uchuku lweziqu. Ndiqhela ukuthi ke akukho sono sinzima uphungukana naso ngathi sisono somuntu oguqana esithebeni. Xa usithiwa kusondelani ngokholo luthabathela umthendeleko ongcwele uze nithuthuzeleke aguqela esithebeni. Kanti ngokuguqayo ufuna ukuba uviko oluwayo belufakile uyavakalana. Because akanaxolo. Ulwa nesiqu sakhe and so ubetha nantoni nephambi kwakhe. And so the question was like, niyibona intoni ngoku versus what it used to be Wesley Guild. Anonisixelela ukuba ngabana yayinjani na le movement iseseqhawuleni bayo. But uverse 5 uthi ilizwi elo ndanqophisa ngayo. Remember, sinoThixo wanqophisayo ngathi. Ngamanye amagama njengokuba ngabana kukho abantu abanqophisayo xa uphuma uthatha ihabhu sakho ubheka eKapa kuthiwe sake simbone kuyawubuyana. Kukho uThixo wanqophisayo ngawo. Wathi indaba nawe. And so into esigcinayo emele uzisigcine kwiWesley Guild ngokwalapha yile yokokuba ngabana lo Thixo esimkhonzayo is God with us. It's not just a transcendent God, it's God Emmanuel, uThixo nathi. But the question endihalela uba xa simka apha sigoduka, ingaba ndirhalela okokuba ndibe kweli cala umfundisi athi lelona limoshe movement, okanye ndirhalele khe ndiphuthume ubuqhaqhayo bokuqala be-movement. And remember, akukho muntu uzazolungisa le movement, abantu abakuyo abaza kuyilungisa. So lixesha loba umuntu ukhuziposhile wena ngokwakho. Ndithethwa ke leyo ba ndithe xa sivula apha ngacula 260 nala verse ethi nganalo iliso lokubona ikhaya. Lixesha loba ukhuziposhile
ndiyamvuva ne-executive bathi ndindawuni mna noThixo. Ndiyava okokuba ngabana umfundisi uthi but ndindawuni ke ngoku mna noThixo kuyo yonke le nto. Mbi ke umntu ongenalo ixesha lokheme akareflect. Sinentanga phaa kwela kuthi ekuthiwa nguThekwani. Antaka ima ngenyawo elinye phezu kwamanzi. Bathi abantu abayitolikayo ijonga apha emanzini esipilini. Yawusijonga ithi ndimhle ngapha, ndimbi ngapha, ndibhidwa. Ufanele uba ngabana singabantu abatsha. Uhambe ube nexesha lokhe ume. Uthule nothetha uko. Kukho abantu abanesiphiwo kuthi bekufama kuyathulwa. Neyada yada. Kanti apha into esigcinileyo ufefe likaThixo. 3 last things before ndihambe. 1, chapter 2, here are theological themes endiziphawuleyo. Yokuqala, i-assessment yabantu versus assessment kaThixo. Bantu banendlela e-assessa ngayo, but kuyo inkosi uThixo wethu kusibele nesixolelo. And so as we cross from icala lokumosha nokudiliza movement ngenxa yamakhathi ethu, align with yourself with assessment kaThixo. Okwesibini, sinoThixo phakathi kwethu. Okwesithathu, sinoThixo obuyisa izimilo. Andizazi izimilo zenu. Ndihlala ngapha emaplazini eSaldanha. I don't pretend as if ndiyazazi. Kodwa wongena kuWesley Guild kumele uba uzixoze. Ufanele uba uthi ungekathethi ilizwi lokungqinela. Ungekasixeleli uba usindisiwe. I'm fighting kakhulu nabantu abathi basindisiwe. Because bayasixelela. Kanti simele uba sithi ungekathethi. Abona inyathelo lakhe libheka ebomini bahamba emkhondweni wakhe baphumla ezulwini. For us, as a conclusion or as concluding remarks, to maintain obubuhle nobuqhaqhayo bendlu kaThixo, there is only one tool andiyaziyo egcina abantu abatsha ufefe likaThixo. Lokukutya sakuhamba, lungamendu sakuhamba, luliyeza xa sifayo, lulusizo xa siwayo. Nantso into endaziyo. Kuze sikwazi ukuba ngabana sibalisele izizukulwane, hayi ngamandla owachithileyo kuWesley Guild, kodwa ngokudibana kwakho noThixo ukuWesley Guild, lazofefe lwakho lakuguqula ikhathi, lakwenza umuntu omtsha, into yokwenza loo nto ngamandla avela elifefeni likaThixo, ukuze sokwazi ukuthi kwiqela elizemva kwethu kwakungenje kudala.